kev hlub tiag nws puas yuav muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Ua cas ntsib tus twg los dag li dag xwb. Yus twb txom txom nyem, yus twb chim siab txaus, yus twb tw siab txaus rau yus lub neej, tab sis ua li cas yus ntsib tus hluas nraug twg los lawv haj tseem dag yus xwb. Tus no los zoo li no, tus tod los zoo li tod. Kuv hais rau koj hais tias txoj kev hlub tiag nws muaj tseeb nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog thaum koj paub koj tus kheej, yog thaum koj nrhiav tau koj tus kheej hais tias koj nyiam dab tsi, thiab koj lub hom phiaj yog ua dab tsi, yuav ua li cas kom koj yog ib tug neeg zoo tshaj qhov qub. Ua ntej koj yuav ntsib tus hlub zoo zoo, ua ntej koj yuav tau txais txoj kev hlub zoo zoo ib yam li lwm tus, koj yuav tsum tau ua koj tus kheej kom yog ib tug neeg zoo ua ntej. Koj puas paub hais tias peb ua neeg nyob peb zoo li cas peb yuav ntsib tus neeg zoo li ntawd? Niaj hnub no koj xav hais tias ua cas cov hluas nraug los dag koj ntawd yuav yog ib co dag li dag, tab sis tiag tiag lawm koj tus kheej los nws yeej muaj ib cug tsis zoo nyob rau ntawd uas phim phim cov neeg dag thiab es koj thiaj li ntsib. Yog hais tias koj xav hloov koj txoj kev hlub, koj xav hloov koj lub neej, caw koj tuaj kawm. Nyob rau vas thib 30 lub 12 hlis no uas yog hmo yuav txee hlo mus rau xyoo tshiab tom ntej no, kuv tus xib hwb nws yuav muaj ib hoob qhia, tus nqe yog 99 phav kij xwb. Kuv ntseeg hais tias thaum koj tuaj kawm tas yuav hloov koj txoj kev xav, koj yuav tsis pom txhua tsav txhua yam ntawd yog teeb meem rau koj lub neej os. Nyob zoo nej txhua txhua leej, ntawm no kuv yog Happy, peb mam li sib ntsib ntxiv. Thov kom hnub no yog ib hnub zoo rau koj.